Kasih tahu aja bokap lu kalau mau nyari jodoh buat anak-anaknya. Ada yang batuk nih, Sur. Iya, gua cuma ngasih tahu doang gua. Ya siapa tahu. Cariin kosan kan, kakak gua katanya mau nginep daerah Cibitung. Mekarsari mau nggak? Jadi kalau mau jeruk, mau semangka aman. Gak usah pakai belanja. Justru biar nggak kedite. Kejauhan Cibitung, kerjanya di mana kakak lo? Kemang. Kejauhan. Dari Cibitung ke Kemang? Iya. Lah Kemang kakak lo. Kejauhan. Kan udah ada motor listrik, iri. Selistrik-listriknya kalau tokernya mati minta sama siapa? Jangan kayak begitulah. Gak support tuh anak. Bukan nggak support, gua kasihan kakak lo. Pak Surya. Kegiatan lain. Ban. Kenapa sih? Saya pengacara. Ini orang. Loh, enggak, saya mau membela komandan Anda ternyata setelah sedang ditahan. Mungkin sedang belum ditahan. Oh ya, mungkin sedang di kalau keliling dulu. Oh ya, diproses. Ya kan, di otopsi dan lain-lain. Enggak, kalau misalnya lihat dulu. Diperiksa dulu. Iya, diperiksa dulu. Bahkan mediasi, Pak. Bahwa di sini saya ingin membela komandan. Stop, batuk dulu. Saya udah tahu, Pak. Setiap 25 detik. Makasih Pak Surya, sama-sama. penekanan saya jadi nggak terlalu itu. Sekarang udah mulai plong. Iya. Mohon maaf, ini jasnya tadinya putih, kena dahaknya. Wih, Masa reak. Luntur. batuk dulu apa? Enggak, Abang. Batuk dulu aja. Udah. Ya batuk aja dulu. Jadi maksud Anda kedatangan ke sini apa? Saya mau membela komandan karena apa? Karena Ngomongnya pelan-pelan. Ngomongnya pelan-pelan. ya, saya mau membela komandan karena apa? Karena komandan difitnah dengan orang yang lain. Nah, Pak Surya. Apaan? Jadi saya di sini ingin membela Mau Pak Wendy deh. Pak Wendy. Jadi saya di sini, saya sebagai pengacara yang biasa, saya ingin membela komandan berdasarkan pasal yang saya telah. Sur, beli di Gembrong nih. Bukan mainan. Bukan, drifting. Nih ya, berdasarkan pasal yang pertama ada pasal. Jangan dekat-dekat. Nunjuknya jangan dekat-dekat. Nunjuknya jangan dekat-dekat. Dahaknya beracun. Iya, kedeketan ya. Ini di kantor dan ini adalah laporan yang serius. Bahwa di sini ada undang-undangnya di pasal 21 mengambil, menebang atau memelihara pohon yang memang dilindungi itu bisa berakibat fatal. Tapi namun adanya Nggak kena lagi. Laler ya? Iya. Laler. Nggak kena. Maaf. ke saya. Gimana sih bukannya disemprot? Kedaya ke saya. Oh iya maaf, iri laler maksudnya laler. Ada nyamuk. Ruangan berasa begini kok masih ada. Ya, siapa tuh kotor. Kotor. Begini jadinya. Maaf. Nyamuk, Pak. Ruangan berasa masih ada nyamuk. Nih nggak make sense nih ruangan kayak gini masih ada nyamuk. Enggak, akhir-akhir ini kan takutnya demam berdarah. Kena nggak? Nggak kena lagi terbang. Dia sampai begitu. Laler sampai begitu. Saya mau bacain berikut pasal-pasal yang misalnya ada Ya, di otentik. ya, oke. Nah, pasal 21 sama lah kok Pasal nggak ada berapa? sih? Oh ada nih. Ketentuan pidana di bab berapa sih? 10, 11, 12. Di bab 12 ada tindakan pidana. Ya, jadi maksud Anda, kedatangan Anda ke sini adalah kalau misalnya komandan tidak bisa bebas, dia akan bisa dipenjara 1 tahun atau denda paling banyak itu 50 juta. iya. Kan kita mau membela bahwa ada maksud baik loh untuk komandan untuk. Anda ingin membela. Saya membela ada maksud baik. Mas, ngomongnya pelan-pelan. Kalau Mas ngomongnya cepet-cepet, lidah Mas ujungnya keselip di bolongan. Jadi ngomongnya nggak jelas. Loh, jadinya kayak begitu. Ini Pak Surya, saya sertifikat ini berkat jasa. Law of the year. Yes. Oke.
Dan ini salah satunya pasirnya pernah saya. Dari komandan. Pernah Berarti saya. komandan berjasa untuk Anda, makanya Anda sekarang ingin balas jasa komandan. Enggak, saya nggak mau membalas jasa. Maksudnya gimana? Maksudnya gimana? Maksudnya gimana? Ngomong. Maksudnya gimana? Gue yang di kopi ya.